E te iwi e haere ake nei i Te Karere, ko Mangungu i Te Hokianga te wāhi i hainatia ai te Tiriti e te tokomaha ake o ngā rangatira o te ao Māori. Mō te hia ngahuru tau kua puta mai ngā rīpoata e arotake ana i te ora o te reo, tokohia ngā kaikōrero, kei hea e tipu ana, kei hea hoki e heke ana. Ā, kua hoki mai ngā whetū Māori o te NRL, a wāhine mai, tāne mai, ki Aotearoa ki te whakapakari anō i ngā hononga ki te kāinga. Nō reira, kei ngā uri whakaheke o ngā tāhuna ā-tara, tēnā koutou katoa. Ko Mangungu i Te Hokianga te wāhi i hainatia ai te Tiriti o Waitangi e te tokomaha ake o ngā rangatira o te ao Māori. 186 tau ki muri nei, ka tae atu ngā rangatira o te wā nei ki te whakamānawa i ngā rangatira o te rohe o Mangungu i tāmoko i te Tiriti, ā, nā Ngāti Hine tētahi taonga whakahirahira i koha hei tohu i te kaupapa mana nui o tēnei rā nei. I reira a Harata Brown. Ko Mangungu e ngunguru nei. Mangungu nei he wāhi tapu, ko te wāhi e kīia nei ko te korerupotanga o te mārohirohi, te huihuinga o ngā tini rangatira i pae mai ki konei i te 12 o ngā rā o Pēpuere. E ai ki ngā kōrero koni atu i te 67 ngā rangatira i haramai Ki te aha te kirimoko i te Tiriti o Waitangi ki konei? Ko te kōrero a ngā rangatira i konei, kahore matou e tuku atu ana i to matou tino rangatiratanga, engari haramai, haramai hei hoa Tiriti, haramai hei hoa mahi tahi, haere tahi, kōrero tahi, wānanga tahi. He tuku taonga hei whakakotahi ai a Ngāpuhi nui tonu. I tenei te mauri ka whakapiki, i tenei te mauri ka whakakange. Tukuna atu te wena taonga ki ngā hapū o Te Hokianga. Tuatahi, i tae ake ki te rā maumahara mō Te Ruapekapeka i tērā marama. I kaha ai te puta o Hokianga i runga anō i te kōrero me tōpū tahi tātou, taitama wahine, taitama tāne, engari e mahara ake ana i ngā tūpuna nō Te Hokianga, nō roto anō i a mātou o te tai tama wahine, i whawhai ai, i patere ai te toto mō te rangatiratanga te take. Nā reira, waihotia atu ēnā āhuatanga ki mua, toia mai te kaupapa mō tēnei rā, hei painga anō mō ēnei whakatupuranga me ngā uri kei te heke tonu mai. Titiro ki ngā tai o Hokianga! Me te mahara hoki ki ngā tupuna Māori Ko Aperahama Te Taonui, ko ia ko tētahi o ngā rangatira i hainatia te Tīti o Waitangi. I roto i ōna nei matakitetanga, kua kite e ia i ngā hara katoa o tauiwi mā i haere mai ki konei. Hoi anō ko tētahi i rongoa tātou i te rā nei e kōrero ana ki te pūtea. E mea nei a Aperahama Te Taonui, he taniwha kei te haere mai. Tōna ingoa ko Te Hiriwa me Te Kaura me ana nehu niho tētēā. E pai ana te, pai ana te kaura me te hiriwa, kaua rawa e e tukua hei atua mō koutou. Ko Patuone tētahi tūpuna rongonui i roto o Hokianga Whakapau Karakia engari mō Ngāpuhi whānui hoki. E mōhio ana whānuitia a ngā uri o Ngāpuhi, ā, kei Takurangi ia e tanu ana hei tohu Ā, i tērā taha o te hononga ki roto Ngāti Pāoa. Ā, nō reira me maumahara ki ēnei o ngā rangatira o He Whakaputanga, ko ia i waitohu, anō ki te Tiriti o Waitangi. Kei konei mātou, te taha o ngā uri o Ngāti Hau, ki konei, ki roto Ngāti Hao, e mihi atu ana ki te iwi kāinga. E whakamana ai te tangata whenua, te tangata tiriti hoki, arā te taha ki ngā āpiha a te Karauna. Ka whai hakaaro ahau, āe, ko te kaunihera tērā nō tētahi mokopuna o te Karauna, nō reira, he aha ngā mahi a taku kaunihera ki te hakanui i ngā kupu, ki te hakamana i ngā kōrero, ā, i ōhākitia ai, i kī tauri, taurangitia ai i roto i te Tiriti o Waitangi, ana, ka tae mai kia kōhitingia e ngā whanaunga o konei, ā, kia hakanuia e ngā whanaunga o konei, engari kia whai hakaaro nui ki ngā tūpuna, koina te mea nui. Āe marika ko te Tiriti tēnei o Mangungu, Hārata Brown, Te Karere. Mō te hia ngahuru tau, kua puta mai ngā rīpoata e arotake ana i te ora o te reo. Tokohia ngā kaikōrero, kei hea e tupu ana, kei hea hoki e heke ana. Ehara i te mea ko te nui o ngā āputa i te mātauranga mō te reo te raru, engari ko te āputa nui kē ia ko te whakatinanatanga o taua mātauranga. Koia pū ko te aronga matua o ngā wānanga kōrero i te hui kurutetenga kia toi nuitia te reo inanahi, arā, me pēhea ngā rangahau e pā ana ki te reo e kawea atu ai ki ngā whānau tuatahi, tuarua, mā wai kē hoki te haepapa o te whakatū mahere mō te reo e ārahi, mā te iwi, mā te kāwanatanga, mā ngā hapori rānei. Anei rā te pūrongo a Mārena Mane. Whiwhia mai rā ngā reo tīpuna, ngā reo rangatira ki runga. Huakina ai tēnei wānanga rangahau reo Māori nei nā te piki haere o te hunga e ngākautia ana ki te rangahau i tua atu i te ao mātauranga. Ā, i puta mai te whakaaro kia whakatūria tēnei kaupapa i runga i te mea, ā, kua mōhio ahau kei te tupu haere te hiahia o te hunga, ā, kei waho tonu i ngā whare wānanga kia mōhio He aha rawa rā tēnei mea te rangahau reo Māori? E ai ki te kaikōrero matua o te hui a Rawinia Higgins ko tāna e tūmanako ana, he whakaohooho i te whakaaro o ngā kairangahau kia mahi ngātahi ai rātou ki te kimi hua. I roto i taku kauhau i te ata nei, i puta i au ētahi wero ki ngā kairangahau ki te kimi i ngā kōrero hou, kia whakaaro ake kia kaua e rangahau mō te Māori. Engari, mā te Māori. He aha ngā kōrero, he aha ngā āhuatanga, he aha ngā tuhinga, he aha ngā whakaputanga mō tēnei mea mō te Māori language trauma? Karekau. I roto i ngā kaikōrero maha o taua rā, ko ētahi pou tokomanawa o te reo Māori kua roa e hāpai ana i te reo, neke atu i te 40 tau e whakaako ana, e tiaki ana, E rangahau ana hoki i te reo. Kia kōrero atu au mō taku, tāku nei kaupapa rangahau, www pukapukakōrero dot nz. Ka āhei rātou te kuhu atu ki tērā taupānga mō te kore utu, i reira ka rongo rātou i ngā reo o ō mātou kuia o te wā kāinga o roto o Ngāti Kahungunu e kōrerorero tahi ana ki a rāua. Ko tā mātou ki te whakahoki mai i Tērā reo o nā kuia, o nā koroua, kia Māori, kia Māori anō ai. Kei te pai taku whakaputa pērā i taku kōrero. I te mea ināianei, kei te noho mā te pukapuka tātou e whakaako, nā kaiwhakaako hoki kei te mahi mā te pukapuka. Hei tā Higgins ko te whāinga matua o tēnei o ngā wānanga kia kaua e waiho te reo Māori mā te reanga tahi engari mā te reanga maha. Ahakoa ka ko te rautaki ko te whakatipu tamariki, engari mō tēnā reanga, engari whakaarohia te reanga o, nā reanga o runga ake. Nā te mea e toru reanga tēnei kaupapa, kotahi ka ngaro, e toru ka whakahoki, Pēhea tā tātou whakakā i ngā pākeke, tae atu ki ngā kaumātua, kia whāngai te reo ki ngā tamariki? Ko te mea nui ki ahau, kia rongo, ā, kia rongo ai ngā whānau i te hua ka puta mai i te rangahau. Ā, kai te mahi mātou i ngā kaupapa rau, ā, kia kitea mai ai he aha te hua mō te katoa. Me kī pēnei au, nā te hangarau i tango tō tātou reo, nā te hangarau i I kawe mai te reo Pākehā ki roto i ō mātou, o tātou kāinga, ā, me waiho mā te hangarau anō e whakaora mai anō te reo. Ko te mea nui ki ahau te pai o te irirangi, ko tāhau, whakarono. Whakarono, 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 whakarono. Ko te whāinga whakamua ināianei he kōkiri whakamua i te reo Māori mai tētahi reanga ki tētahi reanga. Mārena Mane, Te Karere. Ki te tōrangapū ināianei, kua puta te whakatau i a Aotearoa Tuatahi mēnā ka pōtihia anō rātou hei kāwanatanga, ko tētahi o ā rātou kaupapa here, he whakahaere pōtitanga motuhake e pā ana ki te oranga tonutanga o ngā tūru Māori. Hei tā te kaiārahi i Aotearoa Tuatahi a Winston Peters, ko te whanonga o te Pāti Māori i ēnei tau e rua nei te pūtake o tana kōkiri i tēnei kaupapa here. Ā, ko ngā tūru e puritia ana e te Pāti Māori i tēnei wā nei i roto i te Pāremata, Kāore he take, kāore hoki i te hāngai tonu ki te ariā i whakatūria tuatahitia ai. Hei tāna anō hoki, kua heke haere te tokomaha kei te rārangi pōti Māori i ēnei tau tata nei, arā, he haurua noa iho o ngā tāngata e kī nei rātou he Māori rātou kei te rārangi pōti Māori e noho ana. Nō reira e te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga, āe, kua hoki mai ngā whetū Māori o te NRL, wāhine mai, tāne mai, ki Aotearoa ki te whakapakari anō i ngā hononga ki te kāinga. Hoki mai ki te karere, ko te tautōhito o Reipa a Willie Jackson, tā tātou pū kōrero tōrangapū o te rā nei. Tēnā koe Willie, nau mai anō ki te karere, kua roa te wā e hoa, e mihi ana ki a koe. Āe. Kia ora Scotty, kia ora. E hoa, ko te whakatau a Peeni Hēnare i Waitangi kia wehe i a Reipa me te ao tōrangapū. E hoa, Willie, Kelvin Davis, Meka Whaitiri, Kiritapu Allan, Adrian Rurawhe, Peeni ināianei. He aha te take e wehe nei ngā Māori i te rōpū Reipa, Willie? Ooh, rerekē tō pātai, Scotty. Rerekē tō pātai. He ata take mō tō pātai, he tino hariko mātou i tēnei wā. E hoa, ko ngā Māori caucus, kāore, kāore e kaha ake a, a, a Scotty. E, e mōhio ana mātou ki ngā take i wehe atu ki a, Kia pēnei rāua ko Adrian, e hea ana rāua ki te noho ki a, ki ō rāua whānau, nē? E mōhio koe tērā, Scotty? Ā, engari tēnei wā e pīrangi au ki te mihi, mihi ki a Adrian. Ā, i te mea e mō, e mōhio, mōhio tātou, tino whakahīhī tā mātou caucus i te wā i uru i, i roto i tērā tūru Speaker, nē? Oh, Tino whakahīhī mātou me tana whānau i roti i roto i Rātana, ko ia te kaikōrero o Speaker tuatahi mō te hāhi Rātana. Um, so rawe, rawe tana mahi and tino whakahīhī mātou hoki i te mea e rawe ta mahi a, a Peeni i ngā wā o mua, ko ia te minita mō te kaupapa Whānau Ora, i whakarahi, whakapakari ia te pūtea mō Whānau Ora. Kaiārahi i roto i te kaupapa Defence, kaiārahi i roto i te kaupapa hauora, e, nā, nā Peeni i whakatū te, te kaupapa um, Māori Health Authority, rawe tana mahi. Tika me mihi ki a Peeni me, me, um, me Adrian i tēnei wā. E hoa, kaua e whakaaro Pākehā, e hoa, tino, tino hariko mātou, tā mātou uh, Caucus, Māori Caucus i tēnei wā, pakari mātou, e hoa, rerekē tō pātai i tēnei wā. Ā, te tūmanako, tae timu ana te Māori i Reipa, te tūmanako ia kia tae pari anō ētahi Māori ki a Reipa hei, hei, hei whakauruuru i ngā whāwhārua o ngā tūranga Māori i waenganui i a koutou o Reipa i tēnei wā nei. I a tāua e kōrero ana mō ngā kaitōrangapū Māori, Winston Peters me tāna kaupapa here, Arā, kia whakahaerehia he pōtitanga mō ngā tūru Māori. Hei tāna, kei te Pāti Māori te nuinga o aua tūru, engari, kāore te Pāti Māori e tae ā-tinana atu ana ki te mahi i te Pāremata, takahia ai hoki e rātou o te Pāti Māori ngā ture me ngā tikanga o te Pāremata. Kei te tika rānei tā Winston Peters kua tae ki te wā me whakakore atu ngā tūru Māori? Kei te hē tana kōrero, e hoa, mōhio koe tō matua kēkē, āe, tino nanakia ia, ai, a, a Scotty. Mōhio koe tana mahi, kua mahi a, a, a Winston tēnei i ngā wā o, o mua, kaua tātou, Scotty, kaua tātou e ohorere ki a ia, āe, he nanakia a Winston, āe, ka, ka mahia e ia, ā, i ngā mea katoa kia whiwhi pōti, Scotty. E mōhio ana ia, e mōhio ana ia ki te whakahē te Māori Party. Kaua e whakarongo ki a Winston. Kāre pīrangi mātou he referendum. Tino mōrearea mō, mō, mō tātou te iwi Māori. Me whawhai tātou, Scotty, ki tēnei rautaki, ko ngā tūru Māori, e mōhio koe tērā, e, e whakamana ana a, a, hei, hei māngai mō te Māori, nē? E tino whakahirahira ngā tūru Māori. Kaua e whakarongo ki a, Ki a Winston, i te mea he mōhio ia tēnei kaupapa, mōhio koe tō matua ka, kēkē, he tino nanakia ia. Kaua e whakarongo ki a ia, maumau taima. Ka pai, ka pai. E moe ana au kei te, kei te prei kēmu tōrangapū a Winston Peters, koia hoki te mātanga ki ērā momo kēmu. E hoa, ā, E kōrero ana tāua mō ngā Māori ka wehe i a Reipa engari tērā tētahi Māori nō Ngāi Tahu ka hono ki a Reipa, arā, kua hītamo ake te ringa o tētahi o ngā kaiārahi o Ngāi Tahu, o Mananui Ramsden, ā, kia whakataetae ia i te tūru o Te Taitonga mā koutou o Reipa. E nui ana rānei tō whakapono, Willie, ka hinga i a Mananui, ā, te kaipupuri i te tūru o Te Tai Tonga i tēnei wā a Tākuta Ferris. Āe rānei ka toa a Mananui ki a Tākuta? Oh, i mōhio au, i mōhio mātou he tino uaua, Scotty. Ko tēnei tangata Mananui, pai tēnei, tēnei rangatahi ai, ngā pūkenga katoa a Mananui ki te, tika ana pea ka wikitoria ia te tūru, engari, Engari Scotty, kāre e ngāwari, i te mea kai, ahakoa hoa au ki a Doc, e mōhio au he tino uaua ki te wikitoria te, te, te tūru, ai, engari ko Mananui tētahi hei, hei mātakitaki, ai Scott, ai Scotty, engari, e, e, e mōhio au, he tino, he maha, ahakoa hoa au ki a Doc, e mōhio au he maha ngā pūkenga a Doc, so, engari e, e rawe, e tino waimarie i te mea e hono a Mananui tā, tā mātou pāti i tēnei wā, engari kāre mātou i te tino whakahīhī i tēnei wā, Scotty. E hoa, pātai whakamutunga hei tā Chris Bishop o Nāhinara, he kōrero kē tā Chris Hipkins, he kōrero kē anō tāu e pā ana ki te hononga o Reipa ki te Pāti Māori, e kī ana Hipkins, kore rawa e kī ana koe tērā pea, āe rānei ka mahi tahi a Reipa ki te Pāti Māori? Hōhā au ki, i a rātou ai, a National e tākaro, e tākaro ana i te race card, ai? I ngā wā katoa. Pai ana mō, mō te pāti National, Scotty, kia, kia hono me te, me te rōpū kaikiri Act, ai? Pai, oh, pai ana, pai ana tērā, oh, oh, rawe. Engari kāre pai mō Willie rā ko, ko Kush ki te kōrero ki, ki a, ki ngā whanaunga i roto i te pāti, um, i roto i te pāti Māori, āe, hōhā au uh, ki te, ki te whakarongo ki ngā kōrero pērā. Pai ana ki te kōrero, pai ana ki, ki te kōrero. Engari, e, e, kōrero noa iho, e rerekē tērā ki te kōtahitanga, ki te, ki te coalition, nē? E, he rerekē tērā. Pai ana ki te kōrero ki a Rāwiri, ki a, ki a Debbie, e, e, engari i rongo au ki te kōrero a Bishop, oh, kia tūpato, i mōhio, mōhio tātou tana rautaki, tana mahi, i, i pray ana rātou te race card i ngā wā katoa. Kāti ngā kōrero teka nā, nā Hinera, e maumau tāma whakarongo ki a rātou, ka kōrero mātou ki ngā whanaunga ia rā, ia rā, ia wiki, ia wiki. Pai ana ki a mātou. Ka pai, Willie. Waiho ngā kōrero ki konei mō tēnei wā, engari tino pai rawa atu te whakarongo atu ki a koe, Willie, i tēnei rā me te mōhio iho, he tau nui tēnei mō tātou katoa i roto o Aotearoa, he tau pōti, tau nui hoki tēnei mō koutou ngā kaitōrangapū, nō reira kia kaha rā koe i roto i te roanga o te tau. Willie Jackson, Tautōhito o Reipa, ka mihi ki a koe. Tēnā koe, e hoa. Kia ora, kia ora Scotty. Hei kona. Kia ora. Hoi anō rā e te iwi ki te rīki, kua hoki mai anō ngā whetū Māori o te NRL, wāhine mai, tāne mai ki Aotearoa, ki te whakapakari anō i ngā hononga ki te kāinga. Ko Briton Nikora, tautōhito o te kapa Cronulla Sharks tētahi e hoki ana ki te rohe i tīmata ai tana hīkoi i roto i te rīki, arā ki te rohe o Waikato. Waihoki a Maia Hill-Moana, whakaihuwaka o te NRLW i tērā tau, me te take nui e hīkaka nei ia ki te tākaro ki te iwi moemoeā ki roto o Waikato a ēnei rangi whakatā nei. Ā, ko ngā tuakana teina Sherrington ētahi, kua roa e uma pohapoha ana ki tō rāua Māoritanga. Tēnā, kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo. Tū Māori, tū rangatira. This game means everything to us, it just showcases culture on the highest level of rugby league and we're so proud to represent Māori and go up against our Indigenous brothers and sisters. Both Ruben and I are born in Australia, um, but so proud growing up that we're Māori. But I think probably the last two, three years being a part of the All Stars has sparked something in us to come back and, you know, reconnect with who we are. He taonga ka whakamānawa i te ngākau o Hill Moana. He wiki tino nui tēnei mō mātou. Ā, mōku noa, ko tēnei tōku kēmu tuatahi, whai muri i taku whānau mai i tōku pēpi. Ko Nīkora te reiputa o te kapa Māori ka aro ake ki tōna tukinga tuaono. It's always good to come back, reconnect and yeah, see the family and that as well. So yeah, it's for our people, it's what we do. Um, you know, it's not just about us, it's about our people, our families. So when we go out there, yeah, everyone just lets rip. Everyone does it for their culture and uh, yeah. Mō te Kiwi o mua a Maia Hill Moana, tērā i tupu tahi ki roto o Waikato. E hīkaka ana te ngākau ki te whaka, ki te hoki mai ki te tākaro. Nā runga, he wai tōku ināianei. He nui ake tōku take ki te tākaro ināianei. So yeah, very excited, very nervous to play, but keen as to get back out there. Koinei te wā tuatahi i tū tēnei tukinga nui whakaharahara ki roto o Waikato. Just obviously where I'm from eh, uh, living in Aussie, uh, you don't really get uh, too much um, of your culture over there, so it's always good to come back, reconnect and uh, yeah, see the family and that as well. Hei te Rātapu tū te tukinga matua ki FMG Stadium. Potaka Maipi, Te Karere. Hei muri ake i te raro poto, ko tā tātou whakarehu ake i Te Karere mō tēnei rā. E kare mā hei whakarehu ake, kia tahuri ake tātou ki tā te kaipao rongonui nei ki tā Snoop Dogg tātaki ake i tōna aroha ki te haka i te wā e whakawhiwhia ana a Luca Harrington o Aotearoa ki tāna mētara kiripaka. It is haka time at Freestyle, especially when Luca Harrington wins bronze. Look here, these these guys greet you like this when you get off the plane in New Zealand. This is what, yes. what awaits you when you arrive. This is beautiful tradition right here. I love it. Great energy. I love that. And emotional too, as he won the bronze. Koirā te taumāhekeheke takurua o te ao. Koinā tātou kōrero mō tēnei rā tūrou Hawaiki. When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Ko te reo te take. When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot. Drop it like it's.